Salmonan 62, versíkulo 1 i 2 ta bisa, Di bèrdat mi alma ta spera den kietut riba Dios so, mi salbashon ta bin for di dje. E so ta mi baranka i mi salbashon, e ta mi defensa, lo mi no wòrdu sakudí muchu. Laga nos resa. Bondadoso Tata Selestial, nos ta bini awe bo dilanti pa pidi bo pasenshi pa sigui spera riba bo. Bo Palabra ta bisa ku abo ta e Dios di nos salbashon. Ta bo ta e Dios ku ta defendé nos. Ta bo ta nos baranka. Ta bo ta e Dios ku ta sali pa nos. Yuda nos awe pa nos no preokupá ku e kosnan ku no a bai masha bon. Ounke kon difísil e lucha ta, nos alma ta spera den kietut riba bo. Bo a primintí ku nos no ta wòrdu sakudí muchu, i den bo palabra nos ta kere. Nos ta pone nos bida kompletamente awe den bo man. Yuda nos, Señor. Nos ta konfia bo plan pa nos bida. Den e presioso nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Danki, Señor.